Iko namonyo simpul, yang penting masih aman di siko ko, tarapek lah. Simpul. Pernah ikik pramuka, pernah ikik pramuka tu? Alun lai, alun pernah. Buka atas tu ah. Lah, lah, lah. Nah, oke. Kau sadang masang gini, Bang? Flysheet namonyo. Apo guno tu? Ya, supayo manghalangi angin bisa. Kalau tendanyo ndak ado double layer, bisa pakai iko. Mamei wak lai, mamei. Mamei. Mamei wak. Ah, ndak, apo makan awak abih ko? Mamei. Mami? Ya, mamei. Oke, oke. Ya, Fahri? Mami apo, Fahri? Sudah tu, ayam bakar lai. Ndak, ko Fahri ko abih mandi tu, wak ko, geng? Rinai wana siko, ndak, oh, rinai. Hujan, hujan, hujan. Kok kalam Fahri siko ko? Oh, ndak caya. Sabananyo baa ko nak bawa ko panci se? Ribet, geng. Baa tu? Nyo lado disediakan. Lado, gawat nyo masak. Yang siko aja. Yes. Ah, betul. You understand? Yes, yes, yes. Eh, tahu ah namo ah? Ado, geng. Ko lampu. Au, no, geng. Au, tu lampu, geng. Kau nak pakai sabun tadi? Nah, jadi awak kan mancuci kini ko di danau. Nah, danau ko kan urang sampai ado tambaknyo juo. Jadi, janganlah sampai mencemari dek sabun-sabun cuci deterjen-deterjen. Oh, tu. Jadi disiram-siram gitu sia lah gitu ya. Nah, iyo, di siku ko sia lah, biko pakai tisu basah se. Oh, iya, iya, iya. Tapi jangan lupo dipunguik baliak tisu basah tu. Bersihan ya? Iya, kebersihan paling utama tu kalau misalnyo pai-pai camping, naik gunung. Kopi lah abih, geng. Santai dingin, geng. Santai dingin, yo. Awak ngopi dulu. Best, best, eh. Pernah marasoan cuaca labiah dingin dari ko, Fahri? Pernah. Di ma tu? Di Gunung Prau. Gunung Prau. Yo, sadang badai-badainyo. Bara Celsius tu pernah cek? Ah, ndak pernah doh. Tapi labiah dingin dari ko? Yo. Nyo badai sampai frame tenda tu hampir ka patah. Hampir ka patah lai. Alhamdulillah, selamat. Siap, Fahri. Alah, ya. Asik. Tinggal diagiah bumbu. Jadi tinggal diolesan sajo ko. Ko bumbunyo ko. Mantul ya? Mantul. Sorry. Kembali lagi bersama chef kita. Apa kita makan lagi ni? Dengan nugget, sosis, dan telur ceplok setengah matang. Ko western breakfast namo ko, Fahri. Yoi. Suasana bati ko emang cocok bana, dah. Makan lu, Bos. Makan lu, Lia. Balik. Apa baru? Ya, nak anti-anti ya. Ya. Rugi kalau nak makan. Kalau danau di bawah ko, bara jam lo ka sinan dakek yo? Oh, santa model ini. Nyo baa kok danau di ateh tu di bawah, danau di bawah di ateh sabuik kan? Tanyo ka niniak mamak. Farid tahu tak? Tidak pandai. Mungkin dek danau tu apo mah, di bawah jurang mah istilahnyo. Oh, gitu. Iya. Udah cuci bantal kasur. Sampai bajupo di Jalan-Jalan Basitungking selanjutnya.